في اطار علاقه التعاون اللي كتجمع حكومه صاحب الجلاله وكذلك الاتحاد الاوروبي، علاقات بطبيعه الحال التعاون المتميزه والمتعدده الابعاد، كان تنظم هذا اللقاء اليوم من طرف التنسيقيه الوطنيه المبادره الوطنيه للتنميه البشريه، وبتعاون مع المساعده التقنيه للاتحاد الاوروبي من اجل تقديم خلاصات احد التجارب اللي تدارت في اطار المساعده التقنيه للورش المبادره الوطنيه للتنميه البشريه. فكما هو معلوم ان الاتحاد الاوروبي يدعم المبادرة الوطنية للتنمية البشرية من جانب من خلال تمويل المشاريع المقترحة في إطار البرامج المبادرة الوطنية، وخاصة برنامج محاربة الفقر في الوسط القروي، ولكن كذلك يمول بعض العمليات المواكبة لتفعيل الورش المبادرة الوطنية، ومن هذا ما يسمى بالمساعدة التقنية للمبادرة الوطنية للتنمية البشرية. اكيد ان هذا المحور المساعده التقنيه كيضم مجموعه من العناصر، ولكن العنصر اللي هو اساسي هو يعني تشجيع وتنميه الانشطه المديره للدخل وفق واحد المقاربه جديده اللي كتنبني على تنميه السلاسل، وذلك من خلال اجراء واحد الانتقاء للسلاسل المربحه، دونك لي فيليير بورتوز على مستوى الجهه، وكذلك تحليل مختلف السلاسل القيم على مستوى هذه السلاسل الانتاجيه، من اجل من جهه تحديد الشان السلسلات الضعيفه من اجل اقتراح انشطه مديره للدخل من اجل تقويتها، وكذلك الوقوف على سلسلة القيم القوية من أجل تثمينها، وكذلك من أجل الحفاظ على تقويتها. فهذا الصدد كان انتقاء جهات مكناس فيلالت سابقا كجهة نموذجية من أجل إعطاء انطلاق لهذا البرنامج، ومن أجل الاختبار بطبيعة الحال لهذه المقاربة، على أساس سيتم بعد ذلك بطبيعة الحال توسيع هذه التجربة لباقي جهات وأقاليم المملكة. فطبيعة الحال هاد العملية مرت تقريبا سنتين، انطلاقا من النصف الثاني لسنة 2014، اللي بدا بطبيعه الحال التفكير كذلك في المقاربه التي يجب اعتمادها، وبطبيعه الحال بعد المصادقه على هذه المقاربه تم الانتقاء بطبيعه الحال كان انتقاء اولي ثلاثه الجهات اللي كان من المحتمل يوقع فيهم هذه التجربه، جهه ماسا درعا، جهه طنجه تطوان، وجهه مكناس تافيلات. ولكن بعد اللقاءات التشاوريه اللي دارت على مستوى هذه الجهات بثلاثه، تم الاتفاق في الاخير على الانتقاء ديال جهه مكناس تافيلات من اجل بطبيعه الحال تفعيل هذه المقاربه. وفعلا ومن طبيعه الحال منذ تقريبا جويي 2014 بدات هذه المشاورات، لقاءات بطبيعه الحال تشاوريه على صعيد عملات مكناس اللي كنا تنتولى بطبيعه الحال على مستوى العماله، تنظيم اللقاءات الجهويه اللي كتخص العملات اللي كتنتمي لجهات مكناس التفيلات سابقا، وكانت مناسبه من طبيعه الحال من اجل ضربه الاتصال مختلف المصالح الخارجيه المعنيه بهذا المشروع ديال الانشطه المديره للدخل، خاصه المصالح ديال وزاره الفلاحه، لا المديريه ولا المديريه الاقليميه ولا الجهويه، المندوبيه ديال الصناعه ولا المديريه الجهويه الصناعه التقليديه، المندوبيه الاقليميه للسياحه، والمديريه الجهويه المياه والغابات ومحاربه التصحر، بالاضافه المجموعه الفاعلين المحليين، خاصه المجموعات ذات النفع الاقتصادي، التعاونيات، وكذلك بعض المجموعات ديال المستفيدين. هذه اللقاءات كانت مناسبه من اجل تمكين الخبراء اللي تم تكليفهم من طرف المساعده التقنيه للاتحاد الاوروبي من تمكينهم من الوثائق اللي كتم هذه القطاعات الحكوميه، وكان كذلك مناسبه من اجل تنظيم لقاءات ثنائيه مع القطاعات او لقاءات جماعيه دي فوكس جروب، اللي كان الهدف منها هو الوقوف على جميع الاكراهات ولا الامكانيات اللي متاحه على صعيد كل سلسله، باش في الاخير كيتم تنظيم لقاءات جهويه مع هاد الخبراء من اجل كذلك لا فاليداسيون، من اجل المصادقه على المعطيات اللي كيتم التجميع ديالها والتحاليل اللي تيقوموا بها. وكان هذا اللقاء اليوم
يعني بحضور السيده العامل المنسق الوطني للمبادره الوطنيه للتنميه البشريه، السيد عامل عماله مكناش، والسيد كذلك الممثل الاتحاد الاوروبي والوفد المرافق له، وبحضور المصالح الخارجيه يعني المعنيه على صعيد 6 عمالات العماله وخمس الاقاليم اللي كانت تابعه لجهات مكناس تفيلات، وكذلك المصالح يعني المؤسسات والمعاهد يعني العليا المعنيه يعني بهذا الموضوع هذا، من اجل تقديم الخلاصه النهائيه ديال هذه الدراسه اللي دارت. وكما هو معلوم، فالخبراء كل واحد على حساب السلسله ديالو، يعني يكون خبير مختص في واحد السلسله، كانت تقديم خلاصه اجماليه، وكان كذلك بعد ذلك خلاصات على مستوى يعني كل يعني جهه، وهي بطبيعه الحال اللي يمكننا نقولوا لهذه الدراسه هي دراسه جد ايجابيه، بحيث تمكن الفاعلين المحليين بطبيعه الحال من واحد مجموعه ديال المشاريع ديال الانشطه المديره للدخل اللي هي قابله للتنفيذ، قابله للتمويل، واللي بطبيعه الحال هي اقتراحات واجهه اللي غادي يكون الوقت عليها ان شاء الله بعد التنفيذ ديالها يعني وقع ايجابي على يعني الساكنه. والعدد المشاريع الاولي اللي تم التحديد ديالو تقريبا 138 مشروع بواحد الغلاف مالي اجمالي يناهز 60 مليون ديال الدرهم، واللي هي موجهه لاكثر من 4000 مستفيد ومستفيده. بالنسبه للكلمات في الاجتماع الافتتاحي، فالسيد العامل بطبيعه الحال الكلمه ديالو يعني رحب بطبيعه الحال بالمشاركين في هذا اللقاء، وكانت مناسبه كذلك بالنسبه ليه باش يذكر يعني بالعلاقه المتميزه التي تجمع يعني بلدنا المغرب وكذلك بطبيعه الحال الاتحاد الاوروبي، من خلال مواكبه هذه المؤسسه الدوليه لمختلف الاوراش الكبرى اللي فتحها صاحب الجلاله حفظه الله، منها يعني اوراش اقتصاديه، اوراش اجتماعيه، وكذلك اوراش اللي كترون طبيعه الحال يعني ما هو كذلك سياسي وما هو كذلك يعني ديمقراطي. كذلك كانت مناسبه بالنسبه للعامل باش يذكر انه يعني الحصيله الانجازات في اطار المبادره الوطنيه للتنميه البشريه، وعطى مثال ديال العماله ديال مكناس، انه الحصيله الانجازات كان مهمه لا بالنسبه للعدد الكمي ولا بالنسبه لوقعه المشاريع اللي تم البرمجه ديالها، الا انه كيتبين من خلال هذه الحصيله ان العدد المشاريع الانشطه المديره للدخل اللي تم البرمجه خلال هذه 10 سنوات من تفعيل المشاريع المبادره الوطنيه كانت حصيله هزيله، الشيء اللي تيبين ان هناك خلل ما فيما يتعلق بالتحديد ديال الانشطه المديره للدخل، كذلك في التفعيل ديالها، وكذلك في الاستمراريه ديالها. هذا ما يتعلق بطبيعه الحال يعني بمواكبه حميل المشاريع ما بعد الانجاز هذه المشاريع. وهنا ذكر بالاهميه ديال المواكبه التقنيه ديال المساعده التقنيه ديال الاتحاد الاوروبي في هذه النقطه بالضبط ديال الانشطه المديره للدخل، لان من شان هذه المساعده التقنيه يعني تجاوز هذه النقائص المسجله على مستوى هذا المحور ديال الانشطه المديره للدخل، والنهوض بطبيعه الحال يعني النهوض بهذا المحور بطبيعه الحال في الشطر الثالث ديال المبادره الوطنيه للتنميه البشريه. وذكر بالمناسبه بالعنايه التي يولي صاحب الجلاله حفظه الله لهذا الورش المبادره الوطنيه بصفه عامه، والمحور الانشطه المديره للدخل بصفه خاصه، لانه هو المدخل الاساسي من اجل محاربه الفقر والهشاشه، وكذلك يعني تمكين واحد الفئه عريضه من رعايه صاحب الجلاله من واحد الدخل يعني قار يخليهم يتجنبوا بطبيعه الحال يعني الافات ديال الفقر وديال الاقصاء. بالنسبه لكلمه السيد العامل المنسق الوطني للمبادره الوطنيه للتنميه البشريه كذلك ما خرجت على هذا الاطار، فهي كذلك ذكرت بالحصيله يعني بالاهميه ديال التعاون ديال الاتحاد الاوروبي مع حكومه صاحب الجلاله بطبيعه الحال في اطار العقد اللي تيجمعنا معهم، واللي ذكرت ان هذا العقد ماشي وليد اليوم، ولكن هو من طبيعه الحال منذ 2006، يعني منذ الانطلاق المبادره الوطنيه والاتحاد الاوروبي تيواكبنا لا ماليا من خلال المساهمه في التمويل ديال المشاريع، ولا كذلك في الجانب ديال المساعده التقنيه. ودائما بطبيعه الحال يعني الاتحاد الاوروبي كان تيجند ولا تعبأ الخبراء ديالو من اجل بطبيعه الحال يعني مواكبه يعني لا رؤساء الاقسام العمل الاجتماعي ولا الاطر ديال التنسيقيه الوطنيه المبادره الوطنيه التنميه الوطنيه
الوطنيه التنميه البشريه من اجل تقويه القدرات ديالهم باش يكون المواكبه ديالهم عن كثب بطبيعه الحال المشاريع ديال المبادره الوطنيه. كما ان السيده العامل ذكرت كذلك بالاهميه ديال الانشطه المديره للدخل، يعني كانشطه اللي عندها وقع مهم على الساكنه يعني المستهدفه. وذكرت كذلك ان هناك بعض النقائص اللي تم تسجيلها في هذا المحور هذا، وذكرت بالاهميه بطبيعه الحال ديال هذه التجربه ديال المساعده التقنيه للاتحاد الاوروبي لهذا المحور ديال الانشطه المديره للدخل، لما سيكون له من انعكاس ايجابي على تطوير وتنميه الانشطه المديره للدخل. وذكرت بطبيعه الحال بهذا لا سو كومبوزونت ديال يعني ليميرجونس ديال لي زاجار يعني فيا لابروش فيليير، يعني تنميه الانشطه المديره وفق هذه المقاربه ديال السلسله، يعني هي مقاربه جديده يعني كتروم بطبيعه الحال يعني التحديد ولا التحليل ديال تحديد بدايه يعني السلاسل، وكذلك ضمن هذه السلاسل تحليل لمختلف سلاسل القيم ديال هذه السلاسل من اجل الوقوف على نقاط الضعف ديالها ونقاط القوه ديالها، ومنها بطبيعه الحال استخلاص الانشطه المديره للدخل اللي ممكن قابله للانجاز. بالنسبه للكلمه ديال الممثل ديال الاتحاد الاوروبي كذلك ذكر كذلك يعني بالعلاقه المتميزه للتعاون اللي كتربط ما بين المغرب وما بين الاتحاد الاوروبي، وذكر كذلك بالورش المبادره الوطنيه للتنميه البشريه، وشار بالضروره على اساس انه ورش متميز، هو ورش مجتمعي، لانه يعني قل نظيره في بلدان ديال العالم الثالث، لانه ماشي فقط هو مشروع من اجل يعني انجاز مشاريع فقط، ولكن هو مشروع يروم تغيير العقليات من خلال اول حاجه احداث مقاربه جديده، مقاربه كتنبني على الشراكه ويعني توحيد الجهود والالتقائيه ديال البرامج القطاعات الحكوميه مع القطاعات المحليه، وكذلك هو مشروع يروم تقويه يعني الحكامه المحليه والتدبير المحلي. فاشاد بهذا يعني بالمبادره الوطنيه بصفه عامه، يعني كورش مجتمعي اللي كيقودوا صاحب الجلاله حفظه الله. وذكر كذلك يعني بهذه التجربه اللي هي موضوع اللقاء اليوم ديال يعني تنميه الانشطه المديره للدخل، يعني كوسيله من اجل بطبيعه الحال المقاربه ديال الفقر والخصاص كذلك اللي كيعيشوه واحد المجموعه ديال الساكنه. وبطبيعه الحال عبر على اساس ان الاتحاد الاوروبي تيبقى دائما شريك استراتيجي للمغرب في جميع الاورش الكبرى اللي تيفتحها. شكرا لك. ورقيه في رحاب الجميع. لكم الكلمه. L'atelier d'aujourd'hui au niveau de la province de Meknès est un atelier très important parce que c'est la concrétisation de 2 ans de travail sur les activités génératrices de revenus que nous avons menées en étroite collaboration avec l'Union européenne et également avec les départements sectoriels qui sont concernés par les activités génératrices de revenus, sans oublier les 6 provinces pilotes. Ce travail il est important parce qu'il va nous permettre dans l'avenir d'avoir des activités génératrices de revenus qui se basent d'une part sur l'approche filière et d'autre part sur la chaîne des valeurs. Et ça va permettre également de nous focaliser sur les potentialités des territoires pour dégager les activités génératrices de revenus. Donc ça veut dire qu'on ne va plus faire, toutes les provinces vont faire tous les types d'activités génératrices de revenus, mais nous allons nous spécialiser pour mettre en évidence les spécificités de chaque local et à partir de là, renforcer l'économie et renforcer l'inclusion socio-économique des porteurs de projets. Pour les spécificités locales, le travail qui a été fait, je vais remercier encore une fois la province de Meknès, et avant c'était la région de Meknès-Tafilel qui nous a accompagnés à travers les 6 autres provinces pour justement nous focaliser sur chaque spécificité. Et là on est sorti avec je crois 138 AGR, voilà 138 AGR qui sont, chaque AGR est vraiment pour un territoire qui est bien identifié à travers un diagnostic avec tout un travail qui est fait. Et c'est ça notre objectif à nous, c'est de comment généraliser par la suite cette approche qui a donné de très bons résultats, qui va nous permettre, Inch'Allah, d'avoir vraiment des AGR importantes, des AGR qui collent, comme je l'ai dit, aux spécificités locales de chaque territoire, qui vont générer de l'emploi, qui vont générer des revenus et in fine, qui vont donner
la dignité et la confiance aux personnes vulnérables et aux personnes fragilisées. Merci Madame la gouverneure, coordinatrice nationale de l'INDH. Pour dire, nous avons vécu 2 ans de travail intense avec la coordination nationale et je n'oublie pas je remercie Madame la gouverneure pour son engagement, son accompagnement tout au long de ce processus et aussi les cadres de la coordination nationale. Donc, nous avons travaillé en fait des fois même hors de travail pour, je dirais, arriver à un résultat qui soit à la hauteur de nos attentes tous. Je demande maintenant à Monsieur le chef de la coopération et la délégation de l'Union européenne de venir dire son mot pour cette séance inaugurale. Merci. Madame le gouverneur, coordinatrice nationale de l'INDH, Monsieur le gouverneur de Meknès, Mesdames et Messieurs les représentants des divisions de l'action sociale, Mesdames et Messieurs les représentants des administrations marocaines, Mesdames et Messieurs les représentants des agences publiques et des instituts d'enseignement et de recherche, Mesdames et Messieurs les représentants des organisations professionnelles, Mesdames et Messieurs d'Arer, enchanté de vous rencontrer aujourd'hui. Je suis honoré d'être là et c'est un véritable plaisir de pouvoir assister à cet événement, cette séance de restitution du travail fait sur les AGR. Cet événement marque une étape importante dans l'approche méthodologique qui est développée par l'INDH, visant, comme l'a rappelé Madame le gouverneur, l'émergence d'activités génératrices de revenus et leur pérennisation. Je crois que le mot pérennisation est important dans ces investissements et il prend ici tout son sens. Mais avant de parler spécifiquement des résultats de l'INDH et par là même de l'appui que l'Union européenne a pu apporter à ce travail, je crois qu'il est important de rappeler l'importance de l'INDH dans cette approche transversale du développement des groupes les plus défavorisés de la population marocaine. Cette initiative, qu'on a appelée Madame le gouverneur, a été lancée en 2005 par Sa Majesté le Roi, était à l'origine fondée sur une nouvelle approche de la gestion des affaires publiques devant transforme la société, il vise à transformer la société et les modes de gouvernance locale. C'est là tout son pouvoir de transformation. Cette démarche stratégique a été réalisée par la mise en œuvre massive de projets au profit des zones et des populations les plus défavorisées sur la base d'une approche participative. Cette inclusion, ce terme d'inclusion est tout aussi important. Et à la fin de la première phase de l'INDH, la dynamique enclenchée qui représente à nos yeux, en termes de résultats, la première initiative multisectorielle ciblant les territoires ruraux les plus défavorisés au Maroc. De poursuivre le processus de renforcement des acteurs locaux et donc leur participation par là, communes rurales, société civile, et enfin d'améliorer la pérennité des investissements et la qualité des services sociaux impliqués. Je voudrais ici saluer le courage, la clairvoyance des liens, qui a permis d'augmenter durablement les revenus des populations rurales et de renforcer la participation des jeunes et des femmes au processus de développement. Autant de domaines où l'Union européenne est d'ailleurs notre coopération. Le programme d'appui des lieux à la phase 2 de l'INDH, alliant dès 2013 à 2016 un montant de 25 millions, fait suite aux 60 millions de la phase 1. Mais au-delà des montants, je crois que ce qui est important, c'est la preuve de confiance mutuelle qui s'est créée depuis 2005, rappelez Madame le gouverneur, depuis 2006, je pense. 3 principes essentiels guident notre approche réalisée, qui vise à améliorer l'accès des populations rurales aux services et infrastructures de base et à dynamiser le tissu économique local, améliorer la cohérence des interventions sur les territoires ciblés par l'INDH et contribuer au renforcement de la gouvernance locale dans une perspective de décentralisation. L'émergence des activités génératrices de revenus thématiques avec 2 de ces principes essentiels. Dans ce cadre, l'assistance technique de ses efforts pour explorer une démarche originale
La partie en aval de la production, le travail pilote qui s'est déroulé dans 6 provinces de Royaume, qui va nous être présenté aujourd'hui. Je crois qu'il est difficile de sous-estimer l'importance des activités génératrices de revenus. Ce n'est pas seulement une façon de donner, structurer l'économie des territoires. Sans économie, les territoires meurent. Les gens ont d'autres problèmes. La structuration du territoire dans les zones les plus reculées, dans son caractéristique rurale, passe par les activités génératrices de revenus. Et je crois que la reconnaissance, l'organisation de cet événement qui met en avant la qualité de la coopération du partenariat entre l'INDH et l'Union européenne. Mesdames et messieurs, je vous souhaite, à l'issue de la présentation, Monsieur le chef de section secteurs sociaux et développement rural et Monsieur le chargé de programme INDH au sein de la délégation de l'Union européenne. Et aussi, je n'oublierai pas ici les absences et au nom de l'assistance technique et les cabinets qui est chargé en fait de mobiliser cette assistance technique pour leur accompagnement au quotidien pour réussir ce travail colossal qui est démarré depuis 2004 jusqu'à maintenant sur plusieurs aspects. On a appris à la coordination nationale du l'INDH. Et avant de conclure, comme a été rappelé par les différentes interventions, Madame la gouverneure et Monsieur le gouverneur et Monsieur le représentant de la délégation de l'Union européenne, aujourd'hui, les AGR constituent une importance particulière pour l'INDH. Pour rehausser le niveau de performance et de viabilité des AGR, l'approche filière a été retenue comme démarche pour l'émergence des activités génératrices de revenus. Et c'est une approche qui a été testée, affinée et mise en place au niveau de 6 provinces pilotes citées. Je demande à Madame le gouverneur, Monsieur le gouverneur, Monsieur le représentant de la délégation de l'Union européenne, de distribuer le guide d'émergence sur les AGR sans l'approche filière, qui est le résultat de tout ce travail tout au long de 2 ans. Et j'invite les collègues, chefs de DAS, pour recevoir ce guide. Merci. On va commencer par Meknès. Monsieur Abdelmalek, représentant, si M. Abdelmalek n'est pas là, donc Madame le gouverneur. Donc, par, je dirais, proximité géographique, on va appeler M. Tarek de Hajeb. Donc, je sais que Monsieur le chef de DAS d'Ikran est occupé par le comité provincial de développement humain, donc j'invite un représentant de la DAS, s'il est là, le représentant de l'Ikran. Alors, le tour maintenant est à Monsieur le chef de DAS de la province de Khalifa. On appelle d'ailleurs M. Ali ici qui a bien assisté sur la filière pomme. Donc il est d'appeler le représentant de la DAS, le chef de DAS de Midelt. Et en dernier, c'est par rapport à la proximité géographique, non pas le dernier. Et donc, j'appelle le chef de DAS de la Chidia. Je vous remercie tous pour votre attention à cette séance inaugurale. Donc, nous avons passé tout à l'heure au sérieux sur les différentes filières retenues dans les 4 secteurs. Mais avant ça, donc on va, je dirais, se permettre un petit café avec des gâteaux. Donc vous êtes tous invités à
à la postérité. Merci. يعني تشويش ديال واحد العمل طويل، ولكن باش نكونوا بغير بحال اللي قال السيد المسير، دائما تنسمع على كومبانيومون دائما، يعني لان الاندهاش راه ماشي والد اليوم، ولكن راه من 2005 وحنا حضرنا بزاف ديال هذا وواكبنا هذا الشيء، ولكن لاكومبانيومون راه خصنا نحطوا لها شنو الاطار ديالها، يعني لي ميكانيزم accompagner un agriculteur ou un bénéficiaire d'un ingé, comment il faut j'ajoute لأنه في deuxième phase خصنا نكونوا plus efficace et plus qualitatif. Donc هنا غادي تكون واحد الفكرة، لأنه لونكا عاد le nouveau-né ديال le plan Maroc vert, et normalement on travaille à travers les CCA et les conseillers, on travaille d'une façon informelle avec l'INDH. Mais on essaie d'être c'est-à-dire efficace et essayer de appuyer les bénéficiaires, les AGR, les organisations professionnelles bénéficiaires des AGR. Donc voilà, les NAO, il n'y a pas de convention entre l'ANCA et l'INDH, et c'est le temps pour faire ça. Et en même temps, ce n'est pas les conventions qui sont nécessaires, parce que c'est formel. Mais comment exécuter cette convention? Ce n'est pas faire des conventions et signer des papiers, mais des mécanismes dans l'établissement des AGR vers la programmation, vers l'exécution sur le terrain. D'abord, les ressources humaines qui sont de plus en plus sont réduites dans l'espace. Il faut harmoniser, on ne dit pas l'exploitation, mais l'utilisation des ressources humaines. Les radiomotiques renforcer d'une façon qualitative. Quand il y a des recrutements, soyez بداو يعني حقيقه تعجب باش نقولوا هكا. اللي لاحظنا ان لي كونسي شباب تبارك الله داخلين فيهم الموتيفاسيون تيخدموا مزيان ويعني وباغيين يوصلوا لواحد. اذا انا تنقول من هذا اننا خصنا نديرو دي جون qui sont capables d'accompagner les agriculteurs ou les bénéficiaires d'une façon efficace, dynamique et nouvelle. C'est-à-dire, c'est vrai, parce que lorsqu'on change de stratégie, il faut changer des hommes. يكون مثلا les AGF financés par l'NDH ما يكونوش financés par le FDR. خصنا نكونوا نردوا البال ان كاين مثلا البلونطاسيون راهي financée par l'FDR. يعني يكونوا l'NDH تكون عندها واحد كوتي سبيسيال. مثلا راه خدينا لا فيليير بوم تخدم في الكوميرسياليزاسيون مثلا ما تخدمش في لا برودكسيون ما تخدمش في مثلا في لي زونيتي دو فالوريزاسيون لان ils sont financés par le pilier 2 هذا هو la recommandation. شكرا سيدي عبد الله. Donc venir sur la pertinence de cette composante, bien sûr composante AGR, objet bien sûr de l'assistance technique de l'Union européenne à la mise en œuvre de l'INDH, parce que Madame le gouverneur et Monsieur le gouverneur l'ont bien souligné ce matin. D'ailleurs, effectivement, le maillon faible de l'INDH, si on veut dire, durant ces 10 années d'exercice, effectivement, on a pu arriver à améliorer les conditions d'accès des populations aux différents services et équipements de base. Mais en fait, la lutte contre la pauvreté et la précarité passe inéluctablement par la promotion des AGR. La promotion des AGR, ça veut dire donner aux populations vulnérables, aux populations pauvres, un revenu leur permettant bien sûr d'assurer leur niveau de vie. Bon, c'est vrai, donc la pertinence n'est pas à discuter. Donc on a besoin sincèrement
de cette assistance pour développer nos compétences, aussi bien nous en tant que DAS, que les autres, bien sûr, nos partenaires au niveau territorial, les départements ministériels, les agences, etc. Bien aussi encore dans les porteurs de projets. Bon, c'est l'occasion, bien sûr, de restituer le délai qui a été imparti, on le dit, 2 ans. Mais en fait, ce n'est pas 2 ans. Le délai qui a été imparti à la réalisation proprement dite du travail de terrain, ce n'était pas vraiment 2 ans. C'était très limité. Mais en fait, c'est ça sur lequel il faut vraiment témoigner. Le délai de passage des experts au territoire était vraiment dans un délai très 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 réduit. Et vraiment, ils ont fourni un travail extraordinaire. Donc, il était obligé de contacter les gens. Il était obligé d'organiser des focus group. Il était obligé de passer en revue tout le travail de commentaires se rapportant aux différentes stratégies ministérielles pour revenir encore une fois dans le cadre des ateliers régionaux pour restituer, pour valider, pour se concerter. Et sincèrement, c'est une occasion. Vous avez tous vraiment remercié les équipes qui ont contribué, mais c'est une occasion pour nous aussi, pour vous féliciter, pour vous remercier de la qualité du travail qui a été vraiment présenté. C'est vrai, le temps qui vous a été donné pour présenter vraiment n'était pas vraiment suffisant. Le délai d'une journée ou bien de ce masse horaire qui était accordé est insuffisant pour passer en revue juste une présentation, juste une analyse. Mais en fait, voilà, le résultat, elle est là. C'est vrai, elle répond partiellement, il faut le dire, elle répond partiellement à nos attentes. C'est vrai, des idées, de projets, on les voit, elles sont là, voilà. Donc, mais la concrétisation de ces idées de projets nécessite un effort supplémentaire, aussi bien en termes d'identification des porteurs de projets, parce qu'il y a, c'est vrai, des projets pour lesquels des porteurs de projets sont là, mais pour d'autres idées, donc il faut regrouper les gens, soit dans n'importe quelle institution, des ANCL, des coopératives, ou bien je ne sais pas, des associations professionnelles, mais en fait, l'output, elle est là, elle est d'une qualité respectable, mais effectivement, on a besoin, encore une fois, parce que c'est vrai, l'idée de projet n'est pas suffisante pour pouvoir concrétiser un projet rentable, pérenne, avec un impact ressenti sur la population bénéficiaire. Merci encore une fois. Merci سعد. احنا على ابواب ان نبداو المسطره ديال تاسيس التعاونيات وفق القانون الجديد. حنا في اخر مرحله نهائيه، ربما ما غاديش تشتغل في شي وقت كبير، لان باش كتعرفوا اننا من اواخر دو جانفير 2015 توقفت المسطره ديال تاسيس التعاونيات، ودابا حنا في اخر مرحله لان المرسوم التطبيقي راه صدر في الجريده الرسميه. باقي غير قرار وزير العدل بانشاء السجلات في هذه، وهي مساله سهله ما غاديش تاخذ بزاف الوقت. غير اللي بغيت ننبه له بهذا الاطار هي بالنسبه لتمويل المشاريع اللي جايه في اطار هذه التعاونيات اللي غيتبثوا، لان غادي يكون واحد الاشكال كبير، لان الباب بحال قلتي تفتح بواحد الطريقه اللي ممكن يجيونا ناس اللي ما عندهم حتى علاقه بواحد المشاريع واللي ما ويجيو غير بهدف يستافدوا وما عندهمش، حيت ما بقاش واحد الطريقه باش تراقب المشاريع اللي غيجيوك. ما بقاتش الدراسات تدار من طرف الاداره التقنيه، ما بقاتش لونكيت كدار من طرف الداخليه، ما بقات حتى حاجه. غادي توجد ان ستاتيو ديالك بحال كدير اون سوسيتي، وكدير الريجستر ديالك وغادي تجي انت تعاونيه. بالتالي هنا ديجا داك النشاط واش عنده اون فوكاسيون كوبيراتيف ولا ما عندوش، خصنا نبداو نتابعوا ديجا دوك الناس واش هما اهل انهم يديروا هذا المشروع، واش عندهم لو سافوار فيغ باش يديروا هذاك المشروع. ما بقات حتى حاجه كتلزمهم، كانت كتقول له جيب شهاده ممارسه المهنه ولا ان ديبلوم. دابا في التلميذ ما بقاش هادشي كيطلب. وبالتالي فانا غير بغيت ننبه لهذا الاشكال بالنسبه لتمويل المشاريع في اطار التعاونيات. كاين واحد النقطه اخرى بغيت نشير لها، هي ان
ديال الاستطاله القبيله ديال النقص في الاورغانيزاسيون ديال هاد لي زاجير. فاللي غيسهل علينا عاود من واحد الناحيه اخرى هي دوك التعاونيات سهل نجمعهم في اتحادات، في عوض ما ندير دي جي نديروا اتحادات باش كيبقى نفس القانون كيسري عليهم، ولي جي حتى هما راه ولات ساهله يتاسسوا، وبالتالي غادي نبعدوا على ديك المشاكل اللي كيطرح ان عندنا دي جي عندهم قانون بوحدهم وعندنا تعاونيات عندهم قانون بوحدهم، وكيكون واحد الاختلاط من بعد في اطار هذا. وبالتالي كنقول ان غادي نمشيو في هذا الاتجاه ان شاء الله ديال دوك التعاونيات نهيكلوهم ونجمعوهم في اطار الاتحادات، غادي تكون سهله. وشكرا. شكرا ديال الكناس. انا غنتايم حيت ابدا حيت انتهى الاخ سي عادل حينما قال ان المشكل ما كاينش في التمويل ولكن في العمر، وكذلك ورد في احدى المداخلات ان الاشكاليه مطروحه كذلك على مستوى تكوين هاد الناس اللي كيستافدوا من هاد البرامج هذه في مجال لو رونفورسمون ديال لي كومبيتونس ديالهم. ولكن الاشكال الحقيقي اللي عندنا نقولوه بصراحه هو العقليه اللي كيتعاملوا بها المستفيدين مع الفلسفه ديال المبادره الوطنيه للتنميه البشريه. واش ما جاش الوقت فاش ما نبقاوش نرددوا هاد العبارات، ناخذوا واحد الاجراء اللي هو مباشر واللي غادي يوضع المستفيدين امام الامر الواقع، لان الاشكال ما كاينش في المؤسسات ولا ما كاينش في الاجراءات، ولكن كاين حتى في المستفيد في حد ذاته، في العقليه اللي مازال يعتقد ان المبادره راه ماشي واحد السلم اللي غيديك انك ترفع من المردوديه وتحسن الوضعيه الاقتصاديه والاجتماعيه ديالك. مازال كيعتقد ان اون فوا غياخذ ديك الفلوس غيولي زعما راه مزيان، والعكس. والواقع انه العكس، هذيك المبادره راها غير واحد الاداه اللي غادي تخول له انه يتعامل مع واحد الواقع اقتصادي معين وغادي يتفاعل معاه باش يمكن ينمي الوضعيه الاقتصاديه والاجتماعيه ديالو. دونك العقليه اذا استمرت بهذا الشكل هذا والتفاعل ديالو وداك التصور ديالو انه غياخذ هذيك الفلوس داك المستفيد ويجلس زعما راه هذا، دونك راه عمرنا ما غادي نوصلوا لشي نتيجه حتى ولو درنا بزاف ديال الدراسات ودرنا بزاف ديال الامور، لان العقليه هي رقم واحد في تحسين الوضعيه.